Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Disembor 2024, roibar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor. Goto hailla lóti lagatar Mongdu tounot ar Haindafarar thémar mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé soledde lorair mutallek. Aijjar foila hóbor eide, zalem terrorist Mog bagir midiya ókkolottu ar kessú Bormar midiya ziín NUG-r, e midiya iínottú lagatar Mongdu tounor ar 505 5 lomboror Haindafarar thémare aijja militari kaunsilottú Mog bagiye kobza gorí félaiye en hoiyére hóbor battiri ókkol lagatar diyat asé. Mogor hóbor battirir honó aga gujja nái, beci issá zútha misá purbagonda hotábattara ókkol lekédde asé. Ar edda hottú fúañti fúañti militari kaunsilottú yó íinor juwab ókkol der, ar ziín hóbor battirir mazé fothó adde bídiyo ókkol estemal gorér, íino yar agor furan bídiyo ókkol ar íinoré yó Mog bagir gínoré militari kaunsile inkar gorér, militari kaunsilor híinoré Mog bagiye inkar gorér. Yar baade lokal report mutabek ó ehón foijjonto mukammol lorai jari asé. Ar goto hailla foóru ar aijja foijjonto lagatar háwayi ar zomini lorai yó ehón foijjonto bári tesor sáñte solat asé. Ar lokal report mutabek zeéñtte Mog bagiye thémare kobza goríbolla bóliyaré muúmikká za, étunor mazé ottú jet plen atte helikoptar aái baade bumbari goillé arebbar Mog bagi ókkol fissá diyé, ar kessú hálak ói zagói. Endila hálotot fúañti fúañti ziín Mog bagi ókkol muúmikká zat asé dé asé, hítara Mog bagi ókkol thémar atarafor mazé kessú thaimolla fáiyar ókkol goré, zeéñtte jet plen helikoptar ókkol ailé mottor zaga íinottú looriyaré ítara oinno mikká zagói. Jet plen helikoptare zaga híinoré saiyaré bumbari goré, beci issá Mog bagi ókkol zaga híinottú loori zagói. Ar mottor jet plen helikoptar zailégói, arekbar ódede ítara arekkán zagattú endila fáiyar ókkol goré. Endila hálotor mazé lagatar aijja 3 din foijjonto asé dé yíano lokal report zana giyé. Yar baade Mog bagir torfóttu aró Mog bagir midiya ókkole dawa gorát asé dé, Haindafarar 505 thémma adde ar endila Mongdu toun kontrol ói giyé goi héen hoi dawa gorát asé. Ar edda hottú militari kaunsilor hóbor mutabek goto 5 tarík lóti bári mukabela soledde asé Haindafarar thémmar atarafot ar Mongdu tounor atarafor mazé. Héndila yar age Mog bagir adda ókkol ziínoré bumbari goríyaré duñrai di féllil. Yar baade goto foóru lóti arekbar Mog bagiye takotor sáñte muúmikká ziín militarir dubara átor mazé kobzat accíl dé endila kessú zaga, héçe bútore ziyán thémma loiyaré dure BGB-r sekéñ accíl, híyanor mazé Mog bagi góille héen hoiyó militari kaunsilor torfóttu hoódde asé. Yar baade Mog bagi ar Mog bagir midiyaye Haindafarar thémma kobza gorí baade ziín militari ókkol accíl, híin dáigiyé goi, ar zibá thémma mú accíl, íte yó alok rastattú dáiye goi héen hoiyaré ziín midiyar mazé purbagonda ókkol gorér, iín sorasor zúth héen hoi militarir torfóttu yó lagatar elan gorát asé. Ar lokal report mutabek Mog bagiye ziín intarnet sócal midiyar mazé dawa gorér iín sorasor zúth. Yar baade lagatar ehón foijjonto bári mukabela jari yó asé. Ar thaime thaime jet plen adde héndila helikoptar ókkol lagatar bumbari ókkol gorát asé dé, héçe bútore 1000 poun asé dé héndila bumbari ókkol gorér. Ar ehón foijjonto Mog bagir torfóttu aijja 8 taríkor din tarík loiyaré ekkán esthetment niyalai diyé. Esthetmentot foila hedlain, bordar nafot doijjaré mustokil Mog bagiye pabonti dibo. Ar ehón foijjonto Haindafarar 505 thémmare kobza goijjé. Ar Mongdu tounor ziyán ahéri thémma baki asé militari kaunsilor, híyanoré aijja 9 baze 30 minitor mazé binna thaimor mazé mukammol tor uore fata goijjé héen hoi Mog bagiye hoiyé dé asé. Arekkán hoódde, ziín Haindafarar thémmattu militari ókkol Mog bagir hátor mazé dóra háiye, ar Mog bagiye ítarattú hotábattára fusár loiyé dé éçe musolmanor tinnúa foijjonto gurup ziíne mukabela gorér hoiyaré esthetmentot leikké dé asé, héçe bútore ARSA, RSO, ARA. Yar baade hítarar kissú manúic ókkol dárgoi oinno mikká ziín Teknafor elakattú bodharor hañsá loi Bangladecót zaibollá endila toiyari ókkol gorér. Yárbaade oinno oinno dusra zagar mazé yó ziín musolmanor dhai ókkol asé, ítarar loi mukabela jari raikké en hoiyó leikké de asé. Aró kessú militerir fóuj ókkol ar kessú hátiyar dóijje de musolmanor fóuj ókkol, ítara fúañti miliyaré dárgoi hén hoiyó leikké de asé. Ar edda hottú midiyaye midiya war gorér, ar edda hottú Mog bagir torfóttu endila esthetment din tarík loiyaré ehónor woktór hálotor loiyaré niyalai der. Iín beggúlun hás gorí goto 3 din lóti óiye de lagatar militeri adde Mog bagir dormiyanor mazé ziín larái ókkol soler, iínor tamam moksód óiye de ziín Mog bagiré sáñt dedde endila dec duniyar mazé manúic ókkol asé, ar Bormar bútore ziín endila NUG óti loi dhoilla bodhoilla dhai ókkol, dhoilla bodhoilla komiuniti ókkole Mogoré sáñt dedde asé, ar Mog zati ziín asé íinoré hás gorí dil razi rakíbolla ar hítarar mayus noóibolla midiya purobaganda ókkol gorát asé en hoiyó lokal report zana giyé. Yárbaade Mongdu Daily Newsor report mutabek, ehón ehón social midiyaré estemal gorí Moge ziín midiya war ókkol gorér, iínor mazé goto Novemboror lóti Mongdu townor ar townor atarafar mazé zeto dhilla mukabela ókkol óiye militeri loi ar Mog bagi loiyaré, endila kessú vidiyo fail ókkol ar kessú endila foto ókkol zoma gorí raikkíl, híinoré ehón aziyar din tarík loiyaré goto hailla foóru toóru lótiyaré ze mukabela ókkol Mog bagi adde militerir dormiyanot ór, yar 3 mac age lóti endila lagatar wát asé. Héçe bútore kessú militeri kaunsilor endila manúic ókkol ziínoré goto 3 mac 4 mac lóti óiye de laráir mazé fási giyé goi de asé, ikká ukká honó mikká zai nofarér. Ziín hána fina loi óti oinno duk fa loi, elac loi, tamam cis loi duk fadde endila kessú militeri kaunsilor endila BGB ókkol ar kessú endila militeri ókkol asé de asé. Ehón hítarar komzurir zoriya Haindafarar thémmar atarafor baade yó oinno zaga ókkolor mazé accíl de, iín kessú Mog bagir hátor mazé aiccé de asé, ziín ar bordac gorí nofariyaré endila tará komzur ói giyé goi. Héndilla hálot yiánoré mukammol torfore thémma kobza gorí ar Mongdu town Mog bagi fotá gorí félaiye en hoi ziín social midiyar mazé dhoilla bodhoilla hóbor báttir ókkol lekér, iín sorasor jut hén hoiyaré yó leikké de asé. Ar ehón foijjonto Mogor midiyar mazé ziín dawa gorédde asé, iín nisor tobkar hodún border guard ar kessú endila militeri ókkol bicí deri lótiyaré ítara larái mukabelar mazé fási giyé goi. Héndila kessú nisor tobkar BGB ókkol ar militeri ókkol Mogor átor mazé kessú parecen ailé yó Mogor ziín jútha mukammol torfore dawa gorér, iín beggúlun sorasor jut hén hoiyó leikké de ettú zana giyé. Buzíye Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.